Kita memerlukan kepada hubungan kita dengan baginda Rasulullah di dalam menunaikan hak Nabi, dalam peneladanan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dituntut kepada kita as-sidq, kesungguhan dan kejujuran, supaya tidak hanya menjadi usaha di dalam meneladani Rasulullah hanya di lisan sahaja tanpa ada kesungguhan di dalam. Karena setiap perbuatan manusia yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang bersemadi di dalamnya. Kualiti tindakan seseorang bergantung kepada apa yang bersemadi di dalam hatinya, dan itu nilai kesungguhan dan kejujuran yang ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "In tasduqillaha yasdukka." Kalau kamu jujur kepada Allah, Allah akan jujur kepada kamu. Bergantung kepada kejujuran kita, bergantung kepada kesungguhan kita dalam muamalah kita dengan Allah melalui peneladanan kepada Rasulullah. Disitulah kita akan melihat bagaimana balasan Allah kepada kita. Kesunyian kesungguhan di dalam muamalah kita dengan Allah, di dalam peneladanan kita kepada Rasulullah, maka akan sunyi amal itu daripada rahasia amal tersebut, sehingga tidak menghayati, menginsafi ataupun merasakan akan nikmatnya amal, apatah lagi daripada ganjaran yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis tadi dibacakan dan diungkapkan oleh baginda Rasulullah setelah melihat kepada seorang sahabat Nabi yang mengatakan kepada Rasulullah setelah menerima hadiah ataupun menerima ghanimah, harta rampasan perang yang diberikan oleh Nabi kepada sahabat itu. Kata sahabat itu mengatakan, "Ya Rasulullah, ma hadza?" Wahai Rasulullah, ini apa? Kata baginda Rasulullah, ini adalah agihan harta rampasan perang yang menjadi hak engkau. Kata orang itu mengatakan, "Ya Rasulullah, saya berperang bersama dengan engkau bukan untuk mendapatkan harta rampasan perang." Dan memang sahabat Nabi pun juga, kecuali kaum munafikin yang mereka berperang hanya untuk mendapatkan harta rampasan perang. Adapun sahabat Nabi mengikut bersama dengan Rasulullah di dalam jihad semata-mata untuk menegakkan kalimat Allah. Akan tetapi Nabi ingin mengusik daripada sebab orang itu datang nak kasih balik harta rampasan perang yang halal dan menjadi hak kepadanya. Kata Nabi, "Kalau begitu kamu berperang bersama dengan aku untuk apa?" Katanya, "Ya Rasulullah, saya berperang bersama dengan engkau agar supaya ada sebusur panah yang mengenai kepada leher saya sambil dipegang tangannya di lehernya, sehingga saya berjumpa dengan Allah dalam keadaan syahid." Kata-kata yang terungkap dengan lisan, tetapi bukan hanya sekedar keluar daripada lisan sahaja. Di sebalik daripada lisan itu apa yang ada di dalam hati. Innal kalam la fil fuadi wa innama ju'ilal lisan 'alal fuadi dalila. Sesungguhnya hakikat pembicaraan itu apa yang ada di dalam, dan lisan ini hanya sebagai jembatan untuk mengungkapkan apa yang ada pada hati. Lisan hanya sekadar jembatan sahaja. Yang dinilai adalah apa yang ada di dalam hati orang itu. Oleh sebab itu, berapa banyak daripada orang yang bila mana bercakap dengan hatinya, walaupun percakapannya sederhana tetapi menyentuh kepada hati pendengarnya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani satu hari pernah berceramah dan mengatakan, "Semalam aku bermimpi ada kucing curi ikan." Maka majlis semuanya menangis karena kisah kucing curi ikan yang sebelumnya ada penceramah yang lain yang menyampaikan dengan indahnya itu bahasa. Akan tetapi tak seorang pun terkesan. Akan tetapi Syekh Abdul Qadir hanya bangkit dan mengatakan, kucing curi ikan, orang semuanya menangis. Apa sebab orang menangis? Ya, kalamnya, ungkapannya keluar daripada hatinya
yang mempunyai sejuta rahasia yang dibuka rahasia itu oleh Allah kepada pendengarnya. Tidak semua orang mendengar kata-kata mempunyai pemahaman yang sama. Sesungguhnya apa yang didengar hanya suara sahaja. Yang bermain di dalam hati adalah Allah yang memberikan pemahaman. Sejauh mana seseorang membuka hatinya untuk memahami percakapan, baik itu Quran ataupun hadis, sejauh mana kesediaan hati untuk menerima dan terbuka, sejauh itu akan diberikan pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah berfirman, fafahamna Sulaiman, kami Allah bagi pemahaman, yakni pemahaman itu melalui apa yang didengar atau apa yang dibaca. Pemahaman adalah perkara yang berbeza. Itu adalah merupakan satu pemberian yang teristimewa bila mana diberikan oleh Allah al-faham. Oleh sebab itu doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas adalah agar supaya Abdullah bin Abbas diberi pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Khutbah Syekh Abdul Qadir Jailani ketika mengatakan aku bermimpi semalam kucing curi ikan, maka masing-masing daripada mendengar memahami bahwasanya dirinya telah berdosa kepada orang lain. Seperti mana kucing curi ikan, dia merasa mencuri mencuri dosa orang lain, yang satu merasa berbuat jahat kepada orang lain. Pemahaman yang diberikan oleh Allah bergantung kesediaan hati untuk menerima apa yang ingin dipahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata baginda Rasulullah, kata sahabat itu mengatakan, saya ingin berperang bersama dengan engkau agar supaya ada anak panah yang mengenai kepada leher saya sampai menyentuh kepada lehernya dan saya berjumpa dengan Allah dalam keadaan saya syahid. Kata Nabi, intasdugillaha yasdukka, kalau kamu betul jujur sungguh-sungguh kata-kata kamu tadi sesuai dengan isi hati kamu, Allah akan bertindak sesuai dengan kejujuran kamu. Hadir peperangan yang akan datang, lalu berjihad bersama dengan Rasulullah, didapati orang itu syahid dalam peperangan itu tepat sebiji macam mana dia katakan kepada Nabi untuk syahid dengan panah yang kena kepada lehernya. Ternyata ketika Nabi selesai daripada peperangan itu, melihat kepada para syuhada, menjumpai kepada orang ini, kata Nabi, huwa, adakah ini orang yang tempoh hari bercakap kepada saya? Katanya sahabat mengatakan, huwa ya Rasulullah, dia adalah orang itu wahai Rasulullah. Didapati sebiji macam mana dia inginkan berjumpa dengan Allah syahid, maka dia pun syahid juga. Akan tetapi syahidnya bukan sembarang syahid. Dia boleh syahid dengan pedang mana kepada perutnya atau dadanya, atau tombak yang kena kepada perutnya, atau panah yang kena kepada dadanya. Ini kena dengan panah tepat dengan tempat yang disentuh oleh tangannya ketika berucap kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, intasdugillaha yasdukka. Kalau kamu betul sungguh-sungguh dalam sikap kamu kepada Allah, ingat kepada Allah dan Allah tidak tengok rupa. Allah tidak tengok kepada ungkapan kata-kata. Berapa banyak ungkapan kata-kata hanya keluar daripada mulut, keluar dan masuk ke telinga kanan dan keluar daripada kiri. Bergantung kepada bagaimana orang itu berkata, kesediaan hatinya dan kesediaan hati orang yang mendengar. Yasdukka, maka di situ akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kesediaan orang itu mendengarkan atau ingin mengambil respon dengan sungguh-sungguh. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, untuk kita dapat meraih kesungguhan di dalam meneladani Rasulullah bersama dengan orang-orang yang sungguh-sungguh, dekat dengan orang-orang yang bersungguh-sungguh, hadir dalam majlis orang-orang yang bersungguh-sungguh. Karena Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Hai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur dan sungguh-sungguh.